Bismillahirrahmanirrahim. الأوهام وأنار بصائرهم فعرفوا الأحكام. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلام. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, sahibul majlis, akhina fillah, Tuan Guru Muhammad Sufyan, KH, pelingsir saq araq leq gubuk deriki, gubuk Lokon Speed City. Speed City. Alhamdulillah, pada pagi hari niki tiang pelungguh sami masih diberikan segala macam nikmat oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun pelinggih wikan, nggih, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesempatan, nikmat tao berembuk, nikmat segala-gala. Alhamdulillah, nikmat-nikmat yang Allah berikan nike kita gunakan di waktu pagi hari ini pada hal yang mulia, pada perkara yang mulia, yaitu tiang pelungguh sami sama-sama hadir leq majelis ilm, majelis zikir. Maraq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iza marartum biriyadil jannah farta'u." Basen Nabi, ojok sahabat, kance ojok ite nah jarine, ya. Ojok tiang pelungguh sami selapuq saq jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena perintah niki sifatnya am, sifatnya umum, tidak tertuju hanya kepada sahabat leq waktu taek zaman Nabi. Tapi umum, siapa saja umat Rasulullah sallam, baik itu umatud da'wah ataupun umatul ijabah, tame leq hadis niki. "Iza marartum biriyadil jannah farta'u." Lamun liwat ojok kebon-kebon surga jaq, farta'u, kumpul tamaq diq menjok to lah bahasa Nabi, bahasa sepit ya. Bahasa Pengkelamas, tiang Pengkelamas leman. Oh, iya bahasa Pengkelamas. Lamun liwat leq kebon surga, ha, tamaq diq menjok to. Daraq dengan ndeq mele endah nggih. Ya, mut liwat jok Sembalun doang laiq tame boye strawberry. Ya, mele doang tame boye strawberry. Ya. Apalagi duren malik kan, mentelah tejulu. Parkir tejulu ketuan epin. Embe epin duren ne ni kan. Nah, empuk ne yen tan kebon surga. Pu isin surga nike ndeq ketao isin, ndeq tao pandang, ndeq tao pikiran, ndeq tao bayangan. Ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatir ala qalbi, wala khatirin ala qalbi basyarin. Ndeq nuah terlintas leq angen, ndeq tuah dengah, ndeq tuah buyen. Pu iye isin surga. Nah, basen ulama, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam niki baut maknain isi jannatun suriyatun atau jannatun ma'nawiyah. Baut pahamin hadis niki surga yang ma'nawi ataupun maknanya surga yang besoknya, yang bentuk berwujud. Ha, kebon nike. Karena surga nike, ibu-ibu, bapak, surga nike artin kebon. Bustan. Iye wah artin surge, kebon. Nah, amun temaknain surge nike kene surat, suriyatun, yaitu bentuk gambaran saq berwujud bedoe elong kayu dan lain sebagainya, maraq base Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya gharsul jannah, tanaman surga itu berasal dari kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ye pesan Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Jaken saq waktun Isra Mi'raj. Coba. Muhammad, surge no ye galuh gati surge no. Ha, bahasa Arab noh, ndeq noh bahasa anu je kan. Surge no ye galuh gati surge no. Poq suruq umatem langan nani bercocok tanam leq surge saq galuh no. Beketuan Nabi terus, "Oh, ape jari talatan?" Ape jari talatan? Ape setiap tanam tu? Sebie kayak terong Aceh, mako, rembe. Ha? Tejawab siq Nabi, Sayyiduna Ibrahim alaihi salatu wassalam, base beliau, "Oh, jari talatan saq aran surge no, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Sekali bacen, tiwoq sekeq daun kayu leq surge. Segerah. Ndeq tao kene segerah aja, ndeq tao buktian endah. Lemaq toh dait rembak-rembak wah. Mangkin jaq silaq tengah malam wah. Nggih, amin. Silaq tengah malam wah mangkin jaq. Ndeq keno, ndeq tame akal badeq usah segerah ni muraq laloq. Talet puntiq doang sekat tiwoq, talet selapuq ape sekat tiwoq leq dunie segerah kene la haula wala quwwata illa billahil azim langsung ne tiwoq long kayu no. Nah, yo base Nabi te. Harus yakin. Lemaq toh dait rembak-rembak. Mudah-mudahan. Ndeq tiwoq doang langsung bebuaq wah nganteh. Nganteh. Tiang? Oh, li salung tepatok ne deh. Ndeq tepatok ne dah sok tangan melet, langsung naraq. Itu hebat surge no kan. Nah, ini namun temaknain surge nike surga yang berwujud saq maraq baruq. Nggih. Nah, ye galuh gati surge tanamannya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, iye silaq tamalan laun nggih. Tamalan kas sembahyang. Kance sai-sai amalan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim 100 kali sejelo atau semalam, berarti 200 jarin. Bau cicil nah. Yang penting kenjelo no 100, bau ndeq kemalem. Laguq ndeq mauq paye kenjelo, sit lalo jok bangket. Anjak bertani kan? Atau napi ruang aktivitas itu bacen, baut bacen kemalem, 100. Kelebihan, lam yusibhu faqran. Lam yusibhu faqrun. Ndeq bau dengan no, ndeq ne fakir dengan no. Ndeq ne fakir miskin dengan no. Minimal ndeq fakir miskin angen. Selalu ridho, tentram angen. Ndeq jaq bedoe mobil maraq dengan. Laguq angen no angkaq nyaman laloq. Iye, warang sugih. Sugih angen. Tenang, ketimbang tesugih, segale-gale beduit laguq kerukut kanyan angen, ndeq tao tedem, ndeq tao anu jaq, kan susah tendah. Susah dah. Ya, paling anu, soanggis, sugih angen. Nah, sai-sai girang amalan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim 100 kali leq kenjelo atau leq kemalam, dengan no ndeq ne tedait isiq saran penyakit fakir atau miskin. Nah, lamun bacen 300 kali, 300 kali. Basen ulama, dengan no entelang rasa al-humum wal gumum. Mun araq rase sedih, rase galau, rase susah, entelang wah no. Angkaq lamun telang, lamun susah-susah, galo-galo, tebile meraiq si beraye saq bajang-bajang ni, misalan. Ite bajang jaq endah. Ya. Ah, dekat jari. Susah tu deh. Nah, amun ada tergantung penyakit, silaq nggih, Ustaz. Lamun bajang, cewek wah jadi penyakit, badeq ke. Susah-susah, galo-galo. Lamun sebinian, lamun tuah bejangkep, napi jage ndeq teman taoq soal teman soal kan. Apa jage sing susah, pokok yang penting idup ni, nggih, yang penting idup ni araq doang sing susah. Nah, lamun susah nike kan ndeq tao jok dokter. Ane ibu dokter, pak dokter, beroat ne, kembeq susah kan araq pil te, nini. Ah, araq menteren ya kan, bedoe ne pil khusus, lamun susah sakit tangan te, galo, yaitu tebace la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 300 300 kali. Nah. Nah, ni ndeq susah berembe nani, ndeq susah. Mun araq susah jaq tamalan wah jari maraq baruq jari aghrasul jannah, jari pohon pepohonan selamaq dait lemaq dalam surga, mudah-mudahan. Amin, Allahumma amin. Kance endah bau temaknai surga niki dengan jannatun ma'nawiyah. Basen Syekh Abdul Qadir Al-Jailani atau Al-Jilani. Ha, bau tebaca dua soal mulik kitab, Al-Jailani atau Al-Jilani. Ikhtilaf antar ulama manaqib leq beliau. Wang kena Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sekeq kitab tebacen bikasril jim, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ha, jarin, ni debatan aran wah silaq. Syekh Abdul Qadir wah selesai. Araq kena Al-Jilani, araq kena Al-Jailani. Pada maraq Ibnu Hajar Al-Haitami pakai ta. Araq kena Ibnu Hajar Al-Haitsami pakai sa. Ha, jaq ikhtilaf ulama tentang manaqib beliau. Nah, basen Syekh Abdul Qadir Jailani, surga ma'nawiyah no artin jannatul qurbah. Jannatul qurbah, yaitu surga saq berbentuk kita itu merasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawon dunia niki. Nah, mbe kenen menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawon dunia, yaitu kita menerima qada qadar, ridha terhadap qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap diri kita. Apa saq siq dengah, apa saq siq boye, apa saq siq dait, ate teno yakin. Yakin kah yakin pok tenang bahwasanya yang berkehendak atas segala sesuatu yang ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saq terjadi leq awak te, seneng atau sedih pendait te, bagus atau lengek siq dait, ranjak manusia jarit, terkadang war susah, terkadang war seneng, terkadang war sugih, terkadang war tuntung, terkadang rugi ente. Terkadang, pokok terkadang wahan, dit ini tetep. Ya, basen ulama, dawamul hal minal muhal. Dawamul hal minal muhal, basen ulama akidah. Tetap dalam sekeq kondisi no adalah suatu yang mustahil. Sugih doang mustahil. Araq doang lemaq taun bangkrut dengan no. Sesuai kance kederajat no kesugihan kan. En sehat doang di nini, araq taun sakit lemaq. Mane-mane seleme minimal no. Kamu no ceriten, deq naraq saq kondisi manusia atau makhluk secara umum, tetep maraq bengan, deq naraq. Dawamul hal minal muhal. Jarin, jaket saq ketaudik jari manusia, ia pun kena man arafa nafsah wa khalafaha faqad arafa rabbah wa taba'ahu. Basen ulama. Ini masalah hadis niki di, kalau kita baca di, apa namanya, di takhrijul hadis ini, oh, ada ulama mengatakan ini bukan hadis, ini adalah hadis, ini adalah segala-galanya lah. Nah, misalnya ini, tebait, nah, Syekh Abdul Qadir beliau mengatakan ini adalah hadis. Sampai tiang punya kitab, judul kitab Man Arafa Nafsah Faqad Arafa Rabbah, karangan Imam As-Suyuti rahimahullahu taala. Nah, jari lamun tuah ketaoq diriq te, ketaoq te neneq te, berarti tande tuah ketaoq neneq te no berarti harus teridha ojok napi juaq ruen pegawean neneq leq awak mesaq te. Harus teridha ojok napi ruen penggitaq, lah bahasa kasar, mohon maaf nggih, penggitaq pendengah te leq bawon dunie niki. Ie tandet makrifat jok neneq. Ie tandet yakin berakidah jok neneq. Ie saq sampe berakidah mangkin, yakin ke jok neneq dan segala-galanya. Ie pun gawe tukul niki yakin di jok neneq, ie pun kawe rembak-rembak, reme-reme dengah jamaah, dengah pengajian, nasihat langan sahibul majlis dan para asatiz yang ada di sini. Nggih, karena faktor dorongan iman buat mulai hadir. Nah, adeq saq berbuah makrifat iman nike leq kehidupan sehari-hari, yaitu et ridha, et rila napi juaq ruen takdir neneq, pegawean neneq leq awak mesaq te. Ndeq tuah bude kemeleq. Neneq wah kemeleq. Sai mele sakit, ndeq naraq laguq neneq bet sakit. Nah, ie kene harus teridha. Ndeq tebaing rumun sakit. Kadi kejaq menentang jaq ndeq badeq sakit. Nah, ino ucapan no sederhana. Laguq no ada tande dengan adamur ridha bi qadaillah. Lamun tegirang bebase kene, cobaq menentang, cobaq ndeq jok peken no jaq ndeq badeq sakit. Nah, girang bebadeq-badeq. Girang bebadeq, bebadeq-badeq. Nah, ni ndeq bebadeq-badeq. Sengaq endo taftahu asy-syaitan tu, baba syaitan. Lamun girang kena badeq, badeq, badeq. Nah, ie tejake bukaq lawang setan. Mbe kene tebukaq lawang setan, init ngoneq-ngoneq, lamun girang menontan no, ndeq terido jok pegawean neneq leq awak mesaq. Ya tegur neneq seolah-olah kan. Wah mule ie terjadi, wah pote merasakan wah aran deh. Tidak, nikmatin meno en, nikmati wah. Lamun bagus pendait, bersyukur. Lamun kurang bagus pendait, besabar. Enggak pegawean te idup ne. Jaket suruq sembahyang, pun ampoq te besabar kau ibadah. Maraq mangkin lelah tetukul badeq. Bareh sampai jam 11 badeq ni, jam 11.30 ni. Yen, jam 10.30 ni leq SMS no kan. Berarti ngoneq tetukul ni makin. Ya, dengan pengajian. Namun laguq lamun ndeq araq iman jaq uli, tabeq unin sugul. Leq meneq unin mbeh gelan telang. Tabeq meneq juluq unin. Lamun ndeq bude hati sabar ndeq niniq. Penggak-enggak nangkaq jari idup niki, rumus idup ne. Berembe entah jari dengan bersabar, kance berembe entah jari dengan bersyukur. Silaq bae. Sengaq enggak due, imet mauq nikmat, imet mauq musibah idup ne kan. Imet mauq nikmat, imet mauq musibah. Ndeq jaq mauq nikmat, ya musibah lah. Ndeq mauq musibah, nikmat. Ndeq jaq senang, sudah susah. Ndeq saq susah, senang. Silaq bae. Ampoq enggak-enggak tani, et latih dit berembe tadi bersyukur, berembe care te besabar. Basen hadis kudusi. Neneq langsung bebase. Saq sampean isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i, falyatlub rabban siwaya." Oh, coba. Base Neneq, leq hadis kudusi, "Man lam yarda bi qada'i," sai-sai ndeq rela terimaq ruang qada qadar siq piaq, base Neneq. Girang komplain, girang kene badeq kejaq. Angkaq-angkaq jok keto angkaq, coba mende jok keto jaq. Ha, meno kan? Puksa sal, ya puksa beng merariq kance si A, siq suruq maguq. Lainan kance, menani je beseang, wah. Muni ne kan? Girang mungkin meno sederhana. Sederhana. Sai mele beseang, laguq mulie qada qadar Neneq kan. Engkah jodoh nuharan dengan kan, laguq girang tebae kene engkah. Nah, ini sekedar contoh nggih. Wah kebem Ustazah Mahadah no. Ustaz Saldiman no nini kan. Tingkat telu. Ne kanak SMA lokon sin bait tu. Ndeq man tao meriap, nah, ie wah tipaq beseang. Ah, contoh. Meno kan. Lu langsung pengaji laguq Ustaz Saldiman je kan. Langsung kene qala Rasulullah ni terus kan. Nah, sai-sai ndeq ridha ojok qada qadar takdir kaku saq siq piaq, base Neneq, saq pertame. Saq kedue, walam yasbir ala bala'i. Kance ndeq besabar ojok musibah saq siq piaq. Jake kebeng sakit, sakit tan ngerumun. Jake tebeng fakir miskin, ie tan ngerumun, angkaq jaq temeriq laloq siq Neneq. Dengan jaq ngopen solah hasil. Papak saq telat maku ite jaq lengeq bae hasil. Dengan talat sebie solah, mahal sebie, nanik talat sebie, abih entun ajin. Rembe tadah ape jaq salaq Neneq, coba no mai. Oh, nini kan? Contoh, ni kan meno. Ndeq sabar ojok ruen cobaan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, base Neneq, "Falyatlub rabban siwaya." Lamun ndeq rela ojok qada qadar ke, ndeq sabar atas musibah, base Neneq, boyaq neneq selain aku. Aneh, pembe te boyaq neneq coba. Mu ekstrim be Neneq te ndih. Ekstrim te berembe. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Falyatlub rabban siwaya. Aneh, boyaq be neneq selain Neneq. Artinya, tepercaya, teyakin, terela ojok qada qadar, tebesabar ojok segala balak, ujian, uji coba Neneq no adalah puncak keimanan. Nah, ie kenen. Timaq te bereng kending sembahyang. Petok tasbih 1000, siq wirid kanyan. La haula wala quwwata illa billah, lazim jari wirid, langsung namalan. Telu kali gantos tasbih siq petok. Laguq jaken tebeng ujian sekecor sini langsung rumun. Oh, kalam fadhi no jaq. Ndeq naraq kenen. Ndeq araq kenen. Karena buah, nggih, hasil dengan ibadah teno harus mampu mencetak tiang pelungguh sami menjadi orang yang bersyukur, orang yang ridha terhadap qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq rajin ibadah, rajin baca Quran, rajin zikir, laguq masih ndeqman ridha ojok qada qadar pegawean Neneq leq awak mesaq te. Ndeq sabar ojok uji coba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok awak mesaq terutama, berarti selapuq ibadah no ndeqman araq manfaat, ndeqman araq manfaat. Karena ie siq meleq seneneq. Mbe lengan taoq-taoq maraq baruq, "Falyatlub rabban siwaya." Aneh boyaq selain Neneq coba. Ya jadi standar. Nah, jadi standar puncak keimanan itu adalah bagaimana menciptakan diri kita menjadi orang yang ridha kepada qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sabar ojok ruen musibah saq tebeng siq Neneq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie kenen jannatul qurbah, merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan cara menyaksikan pegawean Neneq, wujud Neneq leq alam sekitar niki. Napi saq buye teyakin lamangan te, oh, Neneq epe kemeleq. Lamun temeno entan temikir, nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, mun temeno entan temikir, insyaallah ndeq tejage salaqan dengan. Badeq ke, berembe kire-kire. Mun ie entan temikir, ape saq siq gitaq, ape siq dengah, ape siq idap soq mesaq, kan jadi toh kemeleq ite. Neneq epe kemeleq. Jari ndeq tuah salaqan dengan. Naraq dengan maling, ndeq tesalaqan maling. Et kembeqn, et peken, anu, peran, et nasehat, ndeq sekah maling. Sengaq mene jamaah, et salaqan dengan wah salaq, salaq tendah milu. Ha, berembe? Sadu kire-kire. Et salaqan dengan wah salaq, ite no jaket salaq. Kembeqn? Karena ndeq naraq leq Al-Qur'an, ndeq naraq leq hadis, ndeq naraq leq kaul ulama, tugas ite no nyalaqan. Tugas ite no et pekenaq dengan saq salaq. Berembe? Dapaq ie. Deh, bahasa pengkelaq no, dapaq ie, menen. Dapaq ie, ndeq naraq. Berarti lamun salaqan dengan saq wah nyate salaq, ite milu salaq endah. Laguq paran teq dit pacu. Angkaq side jemah melai. Dah pejumat tu nen. Oh, cek anu baruq telat ku nen. Angkaq ie harus lama nerake doang taoq pokok. Bid'ah doang gaweq mesti dia ni. Zikir-zikir menentan bid'ah. Masa ni Wahabi, Wahabi no kan mangkin. Ndaraq laguq Wahabi dia kan. Bagian-bagian daya dia jaluk Wahabi kan. Kediq-kediq mesaq ni pe surga kan. Kapling leq surga ne mesaqan. Ndaq salah meni ya jadi penjaga neraka kan nyalaq te. Kenjaq side laeq menongkat, angkaq side te taoq, berembe tadah kenen. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nah, nike nggih harus tesaksian leq alam sekitar niki perbuatan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq dengan salaq, ndeq bae salaqan. Lamun tao peringet jaq secara langsung isiq perkataan teperinget nah. Lamun ndeq tao jaq mane-mane angen tisiq meringet. Berembe care meringet siq angen tebedoe, mudah-mudahan kah dengan tie. Soal Ibrahim bil Adham, sai ndeq kenal Ibrahim bil Adham? Nggo pelinggih ndeq kenal, badeq ite ndeq kenal, endah bace di kitab doang. Ibrahim bil Adham, ndeq dengan Pejut, ndeq dengan Lokon soal niki. Jadi wajar ndeq kenal endah. Ibrahim bil Adham ulama sufi. Enggak pegawean coba maling. Ndeq man, ndeq. Ya model ulama ni deh. Laguq mangkin jadi ulama, apa nan, jakun ndeq man jadi ulama, makin masih bajang. Ndeq niniq tedem lamun ndeq malu maling. Berembe siq jahat coba. Ndeq niniq tedem. Araq sopoq ulama, ndeq niniq tedem. Laguq sendeq man jadi ulama kene, sendeq man jadi ulama. Ndeq niniq tedem lamun ndeq malu ente dengan nine. Aneh kan? Bengan. Nah, ni jage piaq contoh, salaqan dengan salaq no jage salaq. Berembe-rembe kepacu ente. Berembe-rembe kepacu. Nabi doang ndeq no salaqan dengan salaq. Hatta dengan kafir ndeq no salaqan siq Nabi. Berembe care Nabi, pekenaq ne siq Nabi, apa nan, dakwahan ne siq Nabi, nasihat ne siq Nabi. Ndeq no salaqan dengan salaq. Side jangan kaq sembah berhala, bae Abu Jahal, Abu Lahab, api nerake meleman taoq, ndeq menontan base Nabi, lemah lembut, lutuf Nabi. Berdakwah, ne neneq, akidah mene, Allah itu satu, mene ibadah, mene, mene, mene. Ndeq nepati urusan side no jaq. Wa ma alaina illal balagul mubin. Kan meno. Nah, kembali ojok cerite saq baruq. Ibrahim bil Adham, ndeq niniq tedem lamun ndeq man maling. Terus satu saat, saq aran neneq wah pe kemeleq kan, taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poq sopoq malam, malinglah Ibrahim bil Adham ne. Bukaq, apa aran no? Tekep, apa aran no? Ndeq ne. Atep. Ha, atep sin bukaq. Poq dait dengan jage bace Quran. Alam ya'ni lilladzina amanu, kok ni ndeq salaq ayat no. Bareh adeq-adeq kene hafal Quran kan niki? Acara anu ndeq. Araq ke ngapal te kan? Alam ya'ni lilladzina kafaru no. Alam ya'ni lilladzina amanu, kok ndak salah. Di sana, ye sin dengah coba. Sana, searti niki ndeqman waye meq bertaubat. Wahai orang beriman, ndeqman dateng waye meq bertaubat untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ndeqman waye, ndeq neq dateng wayen, wah, kelegon boleh Sasak, ya. Em bertaubat pacu malik menolah. Engkah malik. Jari coba dengan sebab lantunan ayat no, si Taufik neneq langsung remuk kangen saq Ibrahim bin Adham, langsung nentun langan dore no, langsung pelai waye nuah unin, coba. Kok langsung taubat, kok langsung jadi ulama sufi kelas berat. Ulama tasawuf, ulama tarekat, ulama hakikat kelas berat tuh ajarin. Sampai te abadian aran di kitab-kitab. Saq Ibrahim bin Adham. Mut buye rong pegawe anjir maling no gawe kan. Nah, jarin kena ke ibu apa? Ndaq tecelaq ruen pegawean batur. Berembe-rembe kepacu. Ndeq taoq dengan lemaq. Ndeq nyenani pacu timan toaq laguq lemaq sang taun lelat. Minggu lemaq, bulan lemaq jage empuq ie taun petek tasbih taubat. Kan meno, langsung tepilih jari wali Allah Subhanahu wa Taala. Sai ketaoqan. Ie kembeleq neneq. Nah, jari tugas tiang pelungguh sami, dendeq bae salaqan dengan salaq. Nah, tugas tiang pelungguh sami tenasehat. Nah, maraq pengajian niki, wah, ie fungsin pengajian sebuka si beliau kakanda akhina fillah, Tuan Guru Sufyan niki adeq saq saling nasehat. Tajah tadeq senendeq bae salaqan dengan sewasa salaq. Apalagi te salaqan dengan wah pegawean kenaq. Araq sama no, araq. Ndeq demen soal kan. Mabuye ruen ustazah no pi kebeleq jilbab gara-gara kan. Muni nah. Araq menonta. Boye ibu-ibu lo oleq ngaji majelis, ye unin boye, ibu tie. Yuah ruen taubat tie. Cawaq je kendare laeq menin. Coba. Araq doang dunie manusie ni deh. Ya model soalnya entat jari manusie aja dah deh. Entat jari manusie. Et salaqan anu salaq doang ndeq tekanggo, apalagi te salaqan dengan sawah nyate pegawean kan, pegawean kenaq. Nah, nggih. Menurut adahan. Nah, Jannatul Qurbah nike temampu saksian siq ate, siq ruh tiang pelungguh sami tentang wujudnya kehendak perbuatan Allah leq bawon dunie niki, sehingga itulah yang akan membuat tiang pelungguh sami akan ridha terhadap segala ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mangkin tiang sampean tentang kelebihan, kelebihan api? Kelebihan bersedekah. Nah, aja musim aku ni, wayen terus buka mau sedekah, sedekah, sedekah ni, nggih. Mulai. Nah. Sedekah no endah ndeq harus harta benda. Nggih, sedekah no ndeq harus harta benda. Pok kembeq depan aran sedekah. Nah, meno cerite nggih. Sedekah no terambil dari kata sidqun. Tetu kan artinya sidqun? Jujur, ye kena sidqun. Jari sedekah no ye langan tetaoq dengan no tetun bedoe iman. Sengaq lamun ndeq bedoe iman, den mungkin rela sugulan harta benda. Den mele walaupun neq 1.000 rupiah, lamun ndeq araq dorongan iman dengan no, enget neq balasan neneq, enget neq janji Nabi sallallahu alaihi hadis, enget neq pengajian no, ndeq mungkin lalu sugulan kepeng te siq besedekah walaupun 1.000, ndeq niniq mustahil. Yang pebasan ulama, sedekah no tanden dengan bedoe iman. Sedekah. Kance sedekah no ndeq harus berbentuk harta benda. Ndeq. Pikiran bau nendah besedekah siq pikiran. Pikiran saq produktif lah, maraq bahasa kuliah no. Membangun. Maraq mangkin, akhina fillah, kakanda Tuan Guru Haji di sini mau bangun majelis. Dendeq bae celaqan. Ye wah riung baq majelis nderaq kepeng miaqan bae. Ha, mut ndeq tao jaq isiq kepeng bantu, isiq kepeng benang jaq bahasa Lombok ni kan, mane-mane te isiq pikiran. Ndeq jaq tao isiq pikiran, mane-mane nendeq nyelaq. Lueq dengan nani, ndeq demen majelis. Ya, ndeq demen majelis celaq nentang dengan. Padahal nu kenaq gaweq te. Kan? Nah, nggih. Nah, besedekah nike minimal dengan pikiran. Dan bahasa Nabi berkaitan dengan Al-Quranul Karim, hadis Nabi, "Afdalus sadaqah ay yata'allamal mar'ul muslimu ilman thumma yu'allimuhu an-nasa." Nah, "Thumma yu'allimuhu akhahul muslima." Begitu. Sedekah yang paling afdal, bahasa Nabi, "Ay yata'allamal mar'ul muslimu ilman." Yaitu dengan Islam saq lalo berajah. "Tsumma yu'allimuhu akhahu al-muslima." Kemudian hasil berajah no ajahan ojok pada muslim nah. Saudaranya yang muslim. Ia paling afdal sedekah. Nah, maraq beliau ni Yaman dia ada sekolah beliau. Kelalah betul Yaman ngaji kanyan, para habaib jadi guru coba. Ite ndeq tuah gabung kace zuriah Nabi. Ia tu hebat Yaman no, bapak-bapak, ibu-ibu. Buding kelebihan, kace Mekah buding kelebihan dah. Ya, masing-masing punya kelebihan, punya kekurangan. Menurut zaman makhluk, ndaraq sempurna soal. Hatta tempat ndaraq sempurna. Leq tanah haram, napi tu lebihin? Baut begawe umrah, baut gawe haji, baut lalo tawaf, baut boye Ka'bah, kan meno. Laguq jarang dait habaib, zuriah Nabi. Lamun to Yaman, ia kecen bekedek. Artinya, majelis ilmu no. Saq kecen sekolah dang para habaib, cucut-cucut, cucu-cucu habaib, cicit-cicit habaib yang sekolah. Saq jari gurun, zuriah Nabi doang. Laguq ndeq naraq Ka'bah leq to. Ia pekena meno. Ia pun saling melengkapi maraq beliau niki. Pun saling melengkapi. Araq alumni Yaman, araq alumni Mekah. Ya, ia datang lueq. Setaring maling melengkapi. Ada saq keberkahan nika gabung. Ada saq rambaq-rambaq mau berkah leq kehidupan. Mbeh jaga ridho ni ketaoq naon kan? Ketaoq mbeh jaga ridho Allah Subhanahu wa Taala. Bo ia langan tuntutan ilmu, langan lokon, ojok Yaman. Kengoneq ngapal lah, dengan Yaman nike, bapak ibu-ibu, ngapal kanyan. Araq jaq batur soal Mekah, leq Yaman. Ngapal kanyan ni. Model ya. Mun ite ndeq kawaq no ite jaq. Ya, matan Jurumiyah doang no bae, sekat apal kan. Yaman mau ngapal kanyan gawe. Engkah ngapal, berajah, ujian, lain sebagainya. Po iya ampun uleq ojok niki. Po karena aliran ilmu doang. Nah, iya pun beliau bersedekah isi ilmu. Po iya paling afdal. Po mangkin lamun ndeq bedoe ilmu berembe tentan. Nah, maraq baruq. Lamun bedoe lebih rezeki tejaq. Ingat, lebih. Sehingga ite ni ndeq makom Sayyidina Abu Bakar. Mun Sayyidina makom Abu Bakar jania ke Sayyidina Umar bersaing. Sayyidina Umar kance Sayyidina Abu Bakar. Ia bahasa Sayyidina Umar, leq sopoq sejarah. Searan Sayyidina Abu Bakar ndeq noh be kalah. Ndeq noh bae kalah. Belombaan leq bab ibadah laguan, ndeq noh belombaan saq leq lainan. Lari karung ndeq, lari karung ndeq belombaan kan. Bab ibadah tem belombaan. Ia bahasa Sayyidina Umar, ndeq noh be kalah Sayyidina Abu Bakar nejaq. Paraq terus waktu no Nabi, kalau ndeq salah tu perang Tabuk, untuk persiapan perang Tabuk. Ha, kekurangan dana untuk perang Tabuk. Terus Nabi ngumuman, "Nah, sai saq bedoe rezeki lah," bahasa kurang lebih nggih cerita niki. Ha, kanggo nyumbang lah meno. Po Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar datang terus. Sayyidina Umar datang. "Hah, berembe Umar?" Ada samping sahabat-sahabat saq lain. "Oh, ite yaq serahan harte setenge, ya Rasulullah." Unin. Terus setenge no jembe lain. Keadaan keluarga ke tebale. Sayyidina anak, meno lah. Oh, bagus. Leq angen Sayyidina Umar, nah ni jaq kalah dah Abu Bakar, badeq-badeq jaq kalah nah ni. Unin, badeq seperempat, badeq ni jaq bareh, unin kan, ite bani setenge soal ni. Ngono-ngono datang Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Berembe, Abu Bakar? Araq sedekahan? Nggih, Rasulullah. Mbe yen? Selapuq harte bende, ya Rasulullah. Ia pun peneng terus Sayyidina Umar. Ibadah lah petan, ibadah lah ngak kalah. Besedekah si harte bende kalah kendah. Perketuan Sayyidina Abu Bakar. Apa adean senina anak melawan tu bale, sapun sesedekahan. Allah wa rasuluh. Uni coba. Enggak si keadaan senina anak ke Allah dan Rasulnya. Aneh, amun ia entah selakian kira-kira mangkin. Oh, besiaq langsung deh. Siaq langsung, kurang sesebeli-sebeli doang, ngomeh deh kan. Berembe, iya deh ibu. Iya. Ndeq te pantok piring, payut mantok, kalah-kalah PA kan. Rentek-rentek, ngerti terus bapak-bapak kan. Oh, kurang sebie nuh ane. Bondes Sayyidina Abu Bakar, apa si madean? Sebini ah, bija jari meto. Akan be sedekah selapuq hartem. Allah wa rasuluh. Nah, iya, yang penting muni baru. Ite no ndeq temakam Sayyidina Abu Bakar. Lebih rezeki tejaq, ya empuk te berinfak, bersedekah. Laguq lamun iniq maraq Abu Bakar jaq bau. Lamun iniq jaq, berarti istimewa Abu Bakar Sani lah julukan. Abu Bakar Sani, araq leq lokon kan meno jarin. Remaq lembar-lembar lantik kaja bilau kan. Selapuq sesedekahan jok pembangunan majelis majelis ilmu saq araq niki kan, luar biase. Nah, iye sin kesampean isiq beliau mangkin penasehat, nggih. Amun ndeq ilmu jaq maraq baruq atau pikiran. Sumbangsih pikiran, nggih. Oh, meni entat maeh, meni entat bangun, meni, minimal maraq nike. Ye care te besedekah. Nah, kelebihan, baik besedekah isiq harte bende, besedekah isiq pikiran, atau besedekah isiq ilmu, kelebihannya di antaranya, satu, tehapus dose bandet, selapuq dose bandet siq Neneq. Laguq inget, lamun sedekah saq ikhlas, noh, nggih. Sedekah saq ikhlas, ndeq naraq riaq, murni wah lillahi ta'ala. Ye saq bau leq ganjaran-ganjaran yang tiang sebut mangkin niki. Saq pertame, tehapus ruen segale dose siq Neneq. Terus tame syurge. Terus tebebasan, teselametan langan api nerake. Menurut adahan. Araq dalil, araq dalilne. Yaitu firman Allah Subhanahu wa Ta'ala leq surat Shaf. "Ya ayyuhalladzina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim?" Hai dengan beriman, basen Neneq sendiri. "Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, hal adullukum ala tijaratin," milim tebadaq sistem perdagangan, niaga, bisnis, tunjikum min adzabin alim, yang akan menyelamatkan kamu dari azab Allah yang sangat pedih. Yang dari azab yang sangat pedih. Oh, milim tebadaq, wahai panjak manusie saq beriman, adeqm saq selamet, milim tebadaq jenis bisnis, jenis perdagangan, jenis niaga, saq em selamet langan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq jelo kiamat. Ha, kire-kire berembe jawaban te? Mele te ndeq, Ibu? Atau ndeq mele, adeq saq pengkah ngaji no kene. Oh. Ayut lanjut jarin kan? Ayut lah. Tu'minuna billahi wa rasulihi. Ya jawaban. Saq mele baruq kan, Ibu. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Pertame, tu'minuna billahi wa rasulih. Yaitu benar-benar yakin, beriman, makrifat, percaye ojok Deside Allah dan Rasulnya. Nah, marun saq oneq, nggih, tulak malik pengajian saq oneq, tande dengan beriman, teridho ojok qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus araq leq awak mesaq tu. Saq kedue, ya, bisnis pertame no, bisnis pertame yang menyelamatkan tiang pelungguh sami dari azab Allah yang nantinya. Mudah-mudahan selamet, nggih. Pertame syarat, tu'minuna billahi wa rasulih. Te beriman, mantepan angen, te beriman, percaye ojok qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan te beriman ojok Rasul. Nah, berembe care beriman ojok Rasul ni, Ibu, Bapak? Ndeq hanya sekedar percaye ke, oh, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi terakhir ke, ndeq neq sampai meno, ndeq neq mentok leq to. Yaitu yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih jauh dari itu. Yaitu sebagaimana firman-Nya di ayat yang lain, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum." Nah, ie entan te beriman jok Nabi, yaitu tetirut ruen, berembe ruen ajaran Deside ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetirut, nah. Mbe saq bau tirut, nah. Ie tande tetu kangen Nabi te. Ie tande tetu beriman ojok Nabi. Sengaq lamun toh beriman, lahirlah kasih sayang jok Nabi. Nah, kasih sayang jok Nabi araq buktin. Leq awak mesaq ndaq seken, "Wah, aku jaq cinta ke jok Nabi." Kembeq giraq burdah unin. Wah, enggaq burdah doang, laguq sembahyang sunat qobliyah soboh ndeq. Jam 7 meleng laguq burdah gawean. Nah, keliru ne kan endah. Nah, kekeliruan dalam menanamkan rasa cinta. Nah, aku jaq kangen ke Nabi ke, Rasulullah sallam, tunah ke. Nah, ape laguq buktin? Tetu ndeq kangen teno cinta jok Nabi ne, kenaq tetu ento berembe. Nah, amun ie langan taoq kenaq tetu kangen Nabi atau ndeq, tebuye leq awak mesaq te. Sejauh mana tiang pelungguh sami mengikuti ajaran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kire-kire sembahyang sunat qobliyah soboh baruq wah gaweqn atau ndeq? Ha, ndeq nyoal jaq, contoh nggih. Ndeq nyoal jaq, ya. Wah gaweqn atau ndeq? Sembahyang tahajud wibian, wah gaweqn atau ndeq? Sunah Nabi doang no. Coba. Sembahyang sunat saq lainan endah. Ndeq sembahyang sunat dong, misal puase atau ibadah-ibadah saq lain. Yaitu senyum murah, murah senyum. Ya kan? Ojok pada manusia, itu juga sedekah. Tekangen ojok sama manusia, ndeq tegunjing, ndeq caci maki manusia, sunah Nabi te, suruq Nabi. Tekangen binatang doang tesuruq isiq Nabi. Ya, berarti min sunanin nabawiyah. Nabi doang, ndeq araq cerite Nabi penyerakaq meong. Mugu mangkin jaq lueq dengan penyerakaq meong. Rame getadang girang meneq jage, girang berembe jage. Langsung doang pelentong meong, ndeq. Nah, ye bagus saq nganyam jaq. Mun ndeq tao anyam jaq mane-mane, ndeq penyerakaq meong. Kenapa? Karena mencintai binatang, ndeq meong doang. Sekedar contoh niki jaq. Mencintai binatang, sesama makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah bagian daripada bentuk kesunahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ye tande tetirut Nabi. Ndeq ketaon mangkin berembe ruen pegawean Nabi, berembe base Nabi. Ndeq ketaon. Araq leq kitab kuning doang selapuq, araq hadis Nabi, araq leq Al-Quran, araq hadis Nabi meno. Mbe langan taon. Nah, ye ampun tebukaan majelis niki. Ye langan cerite maraq baruq pengajian Al-Muhtaram, Al-Ustaz kan, bukaan pengajian. Oh, ye sunnah nabawiyah doang. Ajaran-ajaran nike sunnah nabawiyah dan entame selapuq. Nah, karing tetirut doang. Lamun tetukangen ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, meno ceriten, ye tandet, ye caret beriman ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bisnis saq kedue yang menyelamatkan tiang pelungguh sami dari azab Allah yang sangat pedih nantinya. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Yaitu teberjuang leq jalan Allah dengan isiq nyawe mesaq te atau isiq harte bende te. Mangkin ndeq bani lo perang, tiang doang ndeq bani lo perang. Tekirim Palestina doang angkat tangan ke. Wah ketaoq diq koh ndeq bani. Kameno, berarti berjuang isiq nyawe tuah mete banding kace para sahabat, para tabi'in jauh ndeq dait. Nah, ibu-ibu, bapak. Ndeq mungkin wah. Ya, atau mungkin nggih. Laguq tiang jadi bani tiang pribadi, ndeq bani lo perang. Untuk membela agama Allah, coba ndeq bani bela perang no. Berembe coba jari bau ukur keimanan tiang pelungguh sami jauh dari kesempurnaan. Laguq lamun tebecerite leq mik niki jauh. Mun bahas masalah perang jumati perasaan tite ndeq Medan taon. Papat tempuh jauh di. Ndeq bani. Maraq tiang niki, taoq berjelasan doang. Jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nyawa ente. Yang penting agama Allah, kita bela agama kita dengan nyawa kita. Taruhan nyawa, mate jaq mate wah. Amun Islam tehine. Lamun ndeq iye makom tiaq nomor due wah tapetaq nggih, yaitu teberjuang isiq harte benden, rezeki saq tebet siq Neneq. Siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langan hasil pertanian ke, hasil dagang tejage, araq rezeki lebih nike, nah berjuang langan rezeki lebih nike. Berembe te berjuang, maraq unin soneq, besedekah, atau rembak-rembak bangun pondok pesantren, atau araq tetangge te mungkin ndeq tao sekolah. Araq jaq ndeq pade ekonomi te nggih. Araq kanak sekolah terkadang buku sekeq sampai kelas sekeq sampai kelas 6. Nah, peduli terhadap tetangge. Peduli ojok tetangge. Lamun kire-kire ite lebihan rezeki te, nie kurangan ruen. Oh, tas nah besar ini tas. Coba meli tas due bije de sekeq, kance niatan dengan no. Mudahan kanggoqan. Nah, meno. Side meli bin niat sedekah, bin niat cinta. Pire pahalen coba no. Belian pahale saq meno ketimbang sembahyang sunat selueq-lueq laloq no. Laguq bareh ndeq khusyuk soal endah kene ke. Nggih, sandeq, ndeq khusyuk kan burun mut pahale kan. Laisa lil mar'i min salatihi illa ma aqala minha, bahasa Nabi kan. Ndeq naraq mut pahale, mut sembahyang, mut ndeq khusyuk. Nah, minimal baru, oh, ya, jok pekan nani, pekan keruak beli due tas. Sekeq no ojok bije ke, sekeq no ojok kanak saq deket bale kaya rune tas. Niatan dah mangan tu misalnya, oh, tinggi luar biasa pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ah, besedekah andaran no, terasa peduli. Atau tarat jagung. Wat madas. Oh, batur tidak bangket nah. Tao nalet. Bareh mun milih jagung meli entan. Mun ite je lalu kan padas doang. Ah, bodo angen. Oh, mah kebeng bareh kebeng mane-mane telu empat. Sebinian, selakian, bijen due, empat jarin kan pada sekeq. Ha, misalan. Laguq niat nike ingin memberikan dengan rasa cinta, insya Allah, Allah yang Maha Tahu niat tiang pelungguh sami. Nah, iye entat. Ndeq, Ibadah niki ndeq sulit laloq sebenarnya. Sulit-sulit muraq meno, muraq-muraq sekat. Karena ibadah niki harus disertai dengan niat, dengan hati yang ikhlas niki toq sekat. Nah, wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Noh, perbuatan yang paling mulia, lamun in kuntum ta'lamun, lamun tetu-tetu dengan saq naoq, bahasa Neneq. Mun mele naoq baruq noh, mun gaweq saq baruq noh selamet tuah. Coba. Beriman jok Neneq, teberiman jok Nabi. Teturut ajaran Neneq, teturut ajaran Nabi. Ada saq tao ajaran Nabi meneq berembe entan, ajaran Neneq berembe, terembak-rembak hadiri majelis. Mbe-mbe taoq silaq, enet te jaga, enet to jaga, enet to jaga. Yang penting majelis, niat nuntut ilmu. Yang penting majelis ilmu. Sai-sai isiq neno jaq. Pokok nasehat. Ulama dan pesan ulama, "Khudil hikmah walau kana min famil kalb." Bait ilmu no, walaupun ilmu no sugul langan beweh anjing. Ha, ndeq tao bahasa ente lok kasar soal deh. Lamun araq boboho, bobo, nggih. Bobo. Nah, lamun bobo no tao muni, boboho no tao muni, oh sembahyang side, meni entan side, zikir ni amalan, misal tao muni, misalan harus tebait, harus tepatiq. Timaq saq binatang muni, apa-apa lagi nek pada manusia ente. Kan meno. Iya kena ente ya. Ndeq saq berbeda politik sekediq atau politik lain, pongkah te saling kawih. Nah, kurang bagus. Mangkin bagaimana cara kita menghubungkan ukhuwah Islami, ukhuwah Islamiyah, adeq saq mauq ridha di sisi Allah, tekangen disiq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, meno. Napi balasan bentuk bisnis Neneq baruq? Yaghfir lakum dzunubakum. Lamun tegaweq saq baruq no beriman jok Neneq, besedekah isiq harte bende saq lebih langan rezeki te, yaghfir lakum dzunubakum. Tampunan dose bande siq Neneq. Boleh sebut siq Neneq, yaghfir lakum dzunubakum. Dzunub jamak taksir. Waktu ketahuan telueq dose siq Neneq. Ndeq kene yaghfir lakum dzambakum, ndeq menokat lah Quran. Yaghfir lakum dzunubakum. Ketahuan telueq dose siq Neneq. Laguq bokom saq gaweq saq due baruq no jaq, yaghfir lakum dzunubakum. Akan Allah ampuni kepadamu semua dosa-dosamu. Setelah itu, wa yaghfir lakum dzunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Tamaq mojok surga. Allah akan memasukkan tiang pun sami ojok surga. Coba. Wa masakina thayyibatan fi jannati adn, dzalikal fauzul azim. Lamun tuah selanget nang api nerake, tampunan dose, tame jok surge, ape petaq malik? Ie pun base Neneq, "Dzalikal fauzul azim." Itulah kemuliaan, keuntungan yang luar biasa. Pok mangkin, sai ndeq mele selamet leq kubur nike, sai ndeq mele selamet? Ndaraq ndeq mele. Maling doang ketuan mele selamet, side melen. Apalagi tiang pelungguh sami saq hadir mangkin kan. Artinya selamet jari manusie pasti mele saq aran anu bagus, yaitu ingin selamet dari azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sampai niki mungkin atur tiang nggih. Laun lamun araq waktu malik, lamun tesuruq isiq beliau jaq, mun datang malik nggih. Soal mangkin araq undangan tiang. Wah, ending izin leq beliau, leq akhina fillah, kance niki adik tiang. Bahwasanya araq batur ngawinah, araq batur merariq. Tu Leneq, tu Masbagik. Masbagik lain. Rembak toleq jauq leq Mekah laguq bejeluan ni, orang kata adahan. Ya. Ya gagahan pade kan. Ya. Nggih, iman jodoh ada tundeh. Masalah sini neneq baru tegur langsung ni. Orang beda dan ustaz yang ridho jok. Ridho kodok ter neneq ni kan. Nah, bercerita kan dia, deh bercerita. Ngawinan, jarin mohon maaf. Kanda, mohon maaf sampai niki atur tiang nggih. Para asatiz, ibu-ibu, bapak, mohon maaf, sampun niki atur tiang, ya mohon dimaafkan nggih. Lamun araq tutur kata tiang yang kurang sopan, kurang bagus, songkat, ya, nah, ndaraq niat menyinggung soal nggih. Ndaraq niat menyinggung, mule ye bahasa tiang, aran jaq ndeq tao bahasa halus tiang. Biasa sugul ye, biasa araq tangan ye wah sugul. Nah, pok jarin, ye sugul ye tamu, kan? Bodani, oh, maafan laun nggih, ndaq jari yur-yur laun kan, ya, ustaz no jaq. Sampai tadah nak kasar laluq ni, nah, ndaq sampai meno. Mangkin tiang tunas maaf ampura sebesar-besarnya. Dan mari kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghitung segala amaliah, pegawean tiang pelungguh sami niki sebagai amal ibadah, tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tiang pelungguh sami selamat nanti dari azab Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bersama Rasulullah sallam dikumpulkan nanti pada hari kiamat, mendapatkan syafaatnya. Tiang pelungguh sami mudah-mudahan dipanjangkan umur, diberikan kesehatan, keafiatan, dan diberikan rezeki yang halal, yang banyak serta berkah, dan rezeki itu tidak akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala urusan cita-cita tiang pelungguh sami dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Allahumma amin. Bisirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.